Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Maiv haih ei ganh oix zoux haaix nyungc. Sienx Ziouv nyei zien eix leiz, mbuo nyei loz-eix mbuo zuqc guangc nzengc. Longc Ziouv nyei zien doz-leiz, mbuo nyei ziangh maengc cingx daaih baengh orn. Sienx Ziouv nyei zien eix leiz, zuqc muangx Ging-Sou paaiv bun nyei waac, zuotc mingh zuqc Ziouv kuv fienx, bun mienh daaih sienx lomh nzoih doz njoux. Sienx Ziouv nyei zien eix leiz. Mienh muoz-doic aac, hnamv jienv meih mbuo dauh dauh yiem longx nyei. Yie mbuo yaac longx nyei. Mbuo lomh nzoih laengz zingh Tin-Hungh aengx duqv buangh nzunc yiem naaiv dienx taaih. Naaiv zaang mbuo oix juangc jienv hoqc taux Saa^me^naa jiu-baang. Hnangv naaiv zorqv meih nyei Ging-Sou daaih koi mingh Laauc Yaangh da'2 zaang da'8 taux 11 yiemc. Laauc Yaangh da'2 zaang da'8 taux 11 yiemc. Liuz mbuo juangc jienv doqc muangx gaax Ging-Sou hnangv haaix nor mbuox mbuo oc. Tin-Hungh nyei waac ging mbuo horngc haic. Meih oix zuqc fiev fienx bun Saa^me^naa jiu-baang nyei fin-mienh mbuox ninh, zoux gorn caux setv mueiz daic mingh aengx nangh daaih wuov dauh hnangv naaiv nor gorngv, Yie hiuv duqv meih nyei kouv naanc yaac hiuv duqv meih jomc haic mv baac meih za'gengh butv zoih. Yie hiuv duqv meih zuqc siouc mienh gorngv doqc, gorngv meih wuov deix se ceng ganh zoux Yiutai Mienh mv baac maiv zeiz. Ninh mbuo zoux Saadaan nyei wuic hnangv. Maiv dungx gamh nziex meih maiv lauh oix zuqc siouc nyei kouv naanc. Mienv nyei hungh oix zorqv deix meih mbuo nyei mienh wuonx jienv loh seix meih mbuo. Meih mbuo ziouc siouc 10 hnoi nyei kouv naanc. Mv baac oix zuqc sienx wuonv taux daic, yie ziouc ceix ziangh maengc nyei ningv bun meih. Haaix dauh maaih m'normh oix zuqc baeng m'normh muangx longx Singx Lingh hnangv haaix nor mbuox zuangx jiu-baang. Haaix dauh duqv hingh, wuov dauh ziouc maiv zuqc siouc da'nyeic nzunc daic nyei kouv naanc. Sienx Fingx Ging-Sou gorngv, za'gengh zien nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac mbuoqc maiv haiz, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc dongh Ziouv laengz bun nyei. Saa^me^naa jiu-baang. Saa^me^naa nyei eix leiz se im. Mbuo Mienh nyei waac Saa^me^naa jiu-baang naaiv joux waac caux muz yorc se haiz maiv fih hnangv. Mv baac naaiv joux waac nyei gorn-ndoqv m'daaih juangc norm gorn cuotv daaih. M'daaih hnangv Matv^taai da'2 zaang gorngv wuov nor, dongh Ziouv Yesu cuotv seix wuov zanc yiem dong bung daaih nyei fin-saeng, maaih dauh dorh muz yorc zoux zingh nyeic daaih bun Ziouv Yesu wuov. Hnangv naaiv dongh naaiv joux waac mbuo Mienh waac heuc muz yorc naaic se maaih im nyei mueiz, yaac maaih ndaang nyei qiex. Weic naaiv Saa^me^naa jiu-baang nyei maengc za'gengh doix zuqc ninh mbuo nyei jiu-baang nyei mbuox. Im se dongh Saa^me^naa jiu-baang buangh kouv naanc nyei jauv za'gengh kouv haic aqc haic. Mienh muoz-doic aac, meih ganh duqv hoqc jiex gorngv Saa^me^naa jiu-baang buangh nyei kouv naanc naaic laaix haaix nyungc buang? Mv fai meih haiz fin-saeng gorngv zoux haaix nyungc ninh mbuo buang? Zeiz nyei, dongh duqv hoqc Ging-Sou hlang wuov deix fin-saeng ninh mbuo njaaux mbuo gorngv, Dongh Saa^me^naa wuov jaax lungh ndiev se Lomaa Guoqv gunv jienv ninh mbuo. Ninh mbuo liepc leiz daaih gorngv, yietc zungv Lomaa gunv nyei mienh oix zuqc funx Si^saa Hungh benx ziouv. Ziouv se maiv zeiz dongh pou-tong baamh mienh wuov norm ziouv. Mv baac ninh mbuo oix funx ndongc Ziouv Yesu wuov norm Ziouv, oix funx ndongc Ziouv Tin-Hungh wuov norm Ziouv. Se laaix naaiv norm dorngx Saa^me^naa jiu-baang maiv laengz nyiemc Si^saa Hungh benx ziouv, mv baac ninh mbuo nyiemc Si^saa Hungh benx pou-tong baamh mienh nyei hungh, yaac nyiemc Si^saa Hungh benx baamh mienh nyei pou-tong ziouv hnangv. Ei jienv Lomaa nyei leiz nor, se gorngv haaix dauh maiv nyiemc Si^saa Hungh benx ziouv nor, wuov dauh mienh zungv zuqc dingc zuiz taux daic aqv. Laaix naaiv norm dorngx Saa^me^naa jiu-baang cingx daaih zuqc Lomaa hungh jaa hoic ninh mbuo kouv haic, hoic ninh mbuo doqc haic. Ging-Sou yaac gorngv ninh mbuo maiv daan zuqc diev kouv, zuqc hoic kouv, zuqc Lomaa hungh jaa zeix ninh mbuo hnangv, mv baac ninh mbuo yaac jomc haic. Ninh mbuo jomc nyei jauv kouv nyei dorngx se dongh naaiv. Se laaix ninh mbuo nyei hungh jaa nzorng ninh mbuo, maiv a'hneiv ninh mbuo, hungh jaa ziouc longc maanc leiz zorqv ninh mbuo nyei liangx-ndeic, zorqv ninh mbuo nyei ndau-deic zorqv nzengc mi'aqv. Ninh mbuo maaih nyei jaa-dingh jaa-dorngx haaix nyungc benx duqv longc, hungh jaa zorqv nzengc mi'aqv. Hnangv naaic, yiem naaiv seix zaangc nyei ziangh hoc, yiem baamh gen nyei ziangh hoc, ninh mbuo za'gengh yietc nyungc ga'naaiv maiv maaih. Ninh mbuo buangh nyei kouv naanc ndongc naaic siem, ninh mbuo buangh jomc nyei jauv ndongc naaic aqc. Mv baac ninh mbuo corc gan longx Tin-Hungh, sienx wuonv Ziouv Yesu. M'daaih hnangv naaiv diuh nzung gorngv nor, maaih ziangh hoc mbuo buangh zuqc youh nzauh, maaih ziangh hoc mbuo buangh zuqc njien-youh. Maiv gunv mbuo buangh kouv buangh aqc yaac baac, mbuo oix zuqc sienx wuonv, maiv dungx tuix bouc. M'daaih hnangv Saa^me^naa jiu-baang, maiv gunv ninh mbuo buangh ndongc haaix kouv, buangh ndongc haaix ndortv naanc nyei jauv hoic ninh mbuo, mv baac ninh mbuo sienx wuonv Tin-Hungh, maiv tuix bouc wuov nor. Hnangv naaiv mbuo lomh nzoih muangx gaax naaiv diuh nzung nyei waac oc. Maaih ziangh hoc mbuo buangh zuqc youh nzauh, maaih ziangh hoc mbuo ziepc duqv njien-youh. Yiem baamh gen gengh zien maiv fih hnangv, longc jienv jiex mbuo nyei sienx fim, oix bun mbuo duqv Tin-Hungh nyei njang, oix bun mbuo maaih Tin-Hungh nyei hnamv. Hnangv naaiv cingx daaih oix zuqc sienx longx. Maaih ziangh hoc mbuo duqv zoux dorngc liuz, mv baac meih mbuo maiv duqv gaengh tuix bouc, mbuo hoqc duqv daaih gunv ndeic jienv zoux. Meih hnoi njoux ziouc aengx oix daaih dorh yietc zuangx zuiz-mienh nzuonx yiem tin-dorngh. Haa^le^lu^yaa, Haa^le^lu^yaa. Maaih ziangh hoc mbuo buangh zuqc youh nzauh, maaih ziangh hoc mbuo ziepc duqv njien-youh. Yiem baamh gen gengh zien maiv fih hnangv, longc jienv jiex mbuo nyei sienx fim, oix bun mbuo duqv Tin-Hungh nyei njang, oix bun mbuo maaih Tin-Hungh nyei hnamv. Hnangv naaiv cingx daaih oix zuqc sienx longx. Maaih ziangh hoc mbuo duqv zoux dorngc liuz, mv baac meih mbuo maiv duqv gaengh tuix bouc, mbuo hoqc duqv daaih gunv ndeic jienv zoux. Meih hnoi njoux ziouc aengx oix daaih dorh yietc zuangx zuiz-mienh nzuonx yiem tin-dorngh. Mienh muoz-doic aac, yaac bieqc hnyouv nyei. Hiuv duqv gorngv naaiv deix Ging-Sou nyei waac za'gengh doix zuqc meih mbuo ziex dauh dongh yiem Jaav-Zei Guoqv nyei mienh muoz-doic, yiem Zong Guoqv nyei mienh muoz-doic, yaac maaih deix yiem Laauh deic nyei mienh muoz-doic, meih mbuo za'gengh hnangv naaiv buangh liuz aqv. Maaih deix meih mbuo ih zanc zungv dengh dengh buangh jienv zuqc hoic, zuqc diev kouv, zuqc ndortv naanc nyei ziangh hoc. Meih mbuo maaih deix coqv hoqc sienx daaih hnangv, ziouc zuqc laangz zaangc mienh hoic meih mbuo. Maaih deix zuqc hungh jaa hoic meih mbuo. Maaih deix zungv maiv zeiz hungh jaa, maaih deix zungv maiv zeiz laangz zaangc mienh. Mv baac maaih deix zungv benx meih mbuo ganh nyei cien-ceqv hoic meih mbuo. Ninh mbuo bun ninh mbuo nyei sin, bun ninh mbuo nyei hnyouv Saadaan longc. Saadaan ziouc dorh ninh nyei mba'nziu pien, mba'nziu niouv, dorh maiv korv-lienh mienh nyei hnyouv, maiv korv-lienh mienh nyei eix daaih hoic meih mbuo, longc waaic nyei leiz, longc pien nyei leiz-latc, longc maanc leiz zorqv meih mbuo nyei ndau, zorqv meih mbuo nyei lingh ndeic zorqv nzengc mi'aqv. Mienh muoz-doic aac, hiuv duqv meih mbuo buangh zuqc naaiv deix jauv, buangh zuqc naaiv deix sic nor, za'gengh kouv haic, za'gengh aqc haic. Mv baac jangx jienv oc, mienh muoz-doic aac, meih mbuo sienx Tin-Hungh daaih se maiv zeiz meih mbuo ganh buangh hnangv. Meih mbuo zipv Ziouv Yesu daaih se maiv zeiz meih mbuo ganh zuqc hoic hnangv. Mv baac yiem lungh ndiev nyei maanc fingx ziex nzunc sienx Ziouv Yesu daaih zuqc mienh hnangv nor hoic fih hnangv nyei. Weic naaiv Ziouv Yesu cingx daaih orn Saa^me^naa jiu-baang nyei hnyouv ziouc gorngv mbuox ninh mbuo, maiv dungx gamh nziex. Maiv gunv ninh mbuo gorngv doqc, maiv gunv ninh mbuo gorngv haeqv meih mbuo, dongh ninh mbuo gorngv ninh mbuo zoux Yiutai Mienh mv baac maiv zeiz wuov deix. Ninh gorngv ninh mbuo benx Yiutai Mienh mv baac ninh mbuo benx Saadaan nyei wuic hnangv. Dongh gorngv wuic naaiv joux waac se dongh zinh ndaangc Yesu mienh gapv zunv zoux leiz-baaix nyei dorngx, dongh ninh mbuo gapv zunv daux gaux, dongh ninh mbuo gapv zunv muangx Ging-Sou nyei waac nyei dorngx. Ei mbuo ih jaax hnoi nyei ziangh hoc nor, mbuo heuc leiz-baaix dorngh yaac duqv nyei. Mv baac yiem ninh mbuo nyei ziangh hoc nor, maaih deix se maaih biauv, maaih deix se maiv maaih biauv. Zaangc Tin-Hungh nyei biauv se dongh Lomaa Guoqv zoux waaic mingh wuov norm. Yiem naaic daaih I^saa^laa^en Mienh maiv maaih zaangc Tin-Hungh nyei biauv aqv. Ninh mbuo ziouc maiv heuc zaangc Tin-Hungh nyei biauv, dongh ninh mbuo gapv zunv nyei dorngx ninh mbuo ziouc heuc wuic hnangv. Hnangv naaiv mbuo ziouc hiuv duqv Ziouv Yesu gorngv nyei eix leiz se, dongh ninh mbuo gorngv ninh mbuo ganh benx Yiutai Mienh mv baac maiv zeiz. Se gorngv ninh mbuo maiv zeiz zien Yiutai Mienh nor, ninh mbuo zungv benx Saadaan nyei guanh mi'aqv. Beih zaangc nor, ninh mbuo gapv zunv ninh mbuo funx zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Ninh mbuo funx gapv zunv ninh mbuo juangc jienv buoqc zaangc Tin-Hungh. Mv baac Ziouv Yesu buatc jienv ninh mbuo nyei hnyouv longx-longx deix-deix wuov. Ninh mbuo gorngv ninh mbuo zoux Yiutai Mienh mv baac maiv zeiz. Eix leiz se, se gorngv ziepc zuoqv nyei Yiutai Mienh nor, ninh mbuo oix zoux daaih ei Tin-Hungh nyei hnyouv, ei Tin-Hungh nyei eix, zoux bun Tin-Hungh a'hneiv, ninh mbuo za'gengh buoqc zaangc Tin-Hungh. Mv baac se gorngv ninh mbuo zoux nyei jauv maiv zeiz ei Tin-Hungh nyei za'eix, mv baac ei ninh mbuo ganh nyei hnyouv zoux nor, ninh mbuo benx Saadaan nyei guanh mi'aqv. Weic naaiv Ziouv Yesu cingx daaih orn Saa^me^naa jiu-baang nyei hnyouv, heuc ninh mbuo maiv dungx gamh nziex. Zeiz nyei, ih zanc ninh mbuo buangh kouv buangh aqc nyei ziangh hoc, Ziouv Yesu ganh orn ninh mbuo nyei hnyouv, heuc ninh mbuo maiv dungx gamh nziex, mv baac heuc ninh mbuo sienx wuonv taux daauh, sienx taux mueiz. Mienh muoz-doic aac, naaiv njaaux taux haaix nyungc mbuo dauh dauh sienx Tin-Hungh nyei mienh. Zeiz nyei, naaiv yaac njaaux taux mbuo dauh dauh sienx Tin-Hungh nyei mienh gorngv, mbuo sienx Tin-Hungh daaih nor, maaih ziex nzunc mbuo zungv za'gengh buangh kouv buangh aqc nyei jauv ndortv naanc haic. Mbuo maaih ziex dauh buangh kouv buangh ndortv naanc nyei jauv se weic zuqc mbuo sienx kaux Ziouv Yesu, se weic zuqc mbuo oix zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv, oix ei jienv Ziouv Yesu nyei waac, oix ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Dongh naaiv norm dorngx aqv. Se gorngv mbuo ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux, mbuo oix zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv nor, Saadaan za'gengh nzorng haic mbuo, Saadaan za'gengh maiv a'hneiv mbuo. Mienh muoz-doic aac, naaiv se benx yietc nyungc nziqv tengx mbuo ndorqc mbuo caux Tin-Hungh caux baamh mienh hnangv haaix nor. Se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh daaih, mbuo yiem jiu-baang gu'nyuoz haaix dauh yaac a'hneiv mbuo nyei, haaix dauh yaac oix mbuo nyei. Yaac fih hnangv nyei, mbuo aengx caux dongh maiv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh muoz-doic, mbuo caux ninh mbuo juangc jienv zoux gong, juangc jienv mbenc nyanc mbenc hopv. Nziex maaih deix meih mbuo mingh bieqc ninh mbuo nyei cing-jaa yinh fai? Maaih deix nziex meih mbuo caux jienv ninh mbuo juangc jienv mingh janx nyei dorngx nyanc hnaangx fai? Maaih deix nziex meih mbuo caux jienv maiv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh muoz-doic, aengx dongh maiv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh muoz-doic aengx dorh jienv meih mbuo mingh caux ninh mbuo nyei mienh muoz-doic yietc zungv maiv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh wuov juangc jienv nyanc hnaangx. Aeqv, yiem nyungc-nyungc jauv meih mbuo yaac haiz caux duqv ninh mbuo horpc nyei. Nyungc-nyungc jauv ninh mbuo daaih meih nyei biauv caux meih nyanc hnaangx yaac horpc nyei. Meih mingh caux ninh mbuo nyanc hnaangx, caux ninh mbuo zoux gong, nyungc-nyungc yaac horpc nyei nor, meih yaac oix zuqc faix fim, oix zuqc zaah meih ganh naaiv norm dorngx. Weic zuqc camv nyei mbuo sienx Tin-Hungh daaih, Tin-Hungh tiuv mbuo nyei maengc mi'aqv. Ziouv Yesu goiv liuz mbuo nyei hnyouv, yienc liuz mbuo nyei eix aqv nor, ninh mbuo hopv diuv mbuo yaac maiv horpc zuqc caux ninh mbuo hopv. Ninh mbuo nyanc sipv jiex mienv nyei ga'naaiv mbuo yaac maiv horpc caux ninh mbuo nyanc. Ninh mbuo mbenc zoux mienv nyei nyungc-nyungc jauv mbuo yaac maiv horpc zuqc caux ninh mbuo zoux. Ninh mbuo nziaauc sieqv nziaauc dorn nyei jauv mbuo yaac maiv horpc zuqc caux ninh mbuo nziaauc. Maiv gunv zinh ndaangc mbuo maiv gaengh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc mbuo ganh yaac zoux nyei. Mv baac weic zuqc ih zanc mbuo sienx liuz Tin-Hungh, Tin-Hungh tiuv liuz mbuo nyei maengc, mbuo ziouc maiv horpc zuqc zoux. Dongh mbuo maiv gaengh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc nor, mbuo zungv zanc-zanc hopv jienv diuv yiem, mbuo yaac buov jienv in mbiaatc yiem. Maaih camv nyei m'jangc dorn mingh naaiv mingh wuov nziaauc buangh sieqv ziouc bueix sieqv. M'sieqv dorn mingh naaiv mingh wuov nziaauc buangh dorn ziouc bueix dorn. Dongh maiv gaengh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc, ziangh horngh nyei mienh maiv la'guaih bueix sieqv, maiv la'guaih bueix dorn se dauh baav hnangv. Mv baac sienx Tin-Hungh daaih oix zuqc guangc nzengc nziaauc sieqv nziaauc dorn nyei jauv. Mbuo sienx liuz Tin-Hungh, mienv nyei nyungc-nyungc jauv mbuo yaac oix zuqc guangc taux nzengc. Hnangv naaiv maaih ziex nzunc mbuo nyei a'nziaauc doic dongh maiv gaengh sienx Tin-Hungh wuov deix, ninh mbuo zoux mienv nyei ziangh hoc, mbuo yaac maiv horpc tengx ninh mbuo gaatv zeiv, maiv horpc tengx ninh mbuo mbenc haaix nyungc mienv nyei jauv. Aeqv, mbuo zoux leiz-baaix mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh nyei ziangh hoc, mbuo nyei mienh muoz-doic maiv sienx wuov deix, ninh mbuo yaac haiz maiv kuh yiem, maiv mbienc daaih caux mbuo zoux leiz-baaix. Hnangv naaiv maaih ziex nyungc dongh naaiv deix jauv ziouc nqaeqv mbuo mi'aqv. Hnangv naaiv cingx daaih gorngv mbuox mbuo benx nziqv ndorqc mbuo. Se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh daaih aqv, mv baac mbuo nyei maengc daaih mv tiuv, mbuo haih zoux duqv nyungc-nyungc jauv, mbuo haih caux duqv dauh dauh njiec nyei nor, mbuo oix zuqc zaah mbuo ganh nyei nza'hmien, nzauh heix mbuo corc yiem Saadaan nyei buoz-ndiev, nzauh heix mbuo corc maiv gaengh duqv zoix yungz jiex. Zeiz nyei, mbuo sienx Tin-Hungh daaih, mbuo yaac maiv horpc zuqc guangc mbuo nyei mienh muoz-doic, maiv horpc zuqc guangc mbuo nyei a'nziaauc doic, dongh maiv gaengh sienx Tin-Hungh wuov deix. Mv baac mbuo caux ninh mbuo weic zuqc mbuo oix dorh kuv fienx bun ninh mbuo. Mv baac maaih ziex nyungc nyei dongh ninh mbuo zoux nyei jauv mbuo zungv maiv horpc zuqc zoux. Se gorngv mbuo caux ninh mbuo zoux nor, mbuo ziouc dorngc Tin-Hungh. Mbuo ziouc jangx jienv Ging-Sou njaaux mbuo nyei waac. Ging-Sou gorngv Saa^me^naa jiu-baang, ninh mbuo buangh kouv buangh aqc nyei jauv, hungh jaa aapv ninh mbuo, hungh jaa hoic ninh mbuo. Mv baac ninh mbuo ndongc haaix yaac ngaengc jienv maiv muangx hungh jaa nyei waac weic zuqc ninh mbuo maiv oix zoux dorngc Tin-Hungh. Mienh muoz-doic aac, Ziouv Yesu maiv daan orn Saa^me^naa jiu-baang mienh nyei hnyouv hnangv. Mv baac Ziouv Yesu yaac orn ninh ganh nyei Yiutai Mienh nyei hnyouv dongh sienx Ziouv Yesu wuov deix. Se yiem Matv^taai da'5 zaang 10 taux 12 yiemc. Matv^taai da'5 zaang 10 taux 12 yiemc hnangv naaiv gorngv, Weic zoux ei Tin-Hungh nyei eix zuqc mienh zoux doqc wuov deix maaih njien-youh aqv, weic zuqc maaih Tin-Hungh zoux ninh mbuo nyei Ziouv gunv ninh mbuo. Meih mbuo weic yie zuqc mienh gorngv doqc zoux doqc, zuqc mienh gorngv nyungc-nyungc waaic nyei jauv, meih mbuo ziouc maaih njien-youh aqv. Oix zuqc njien-youh a'hneiv weic zuqc yiem wuov tin-dorngh maaih domh zingh nyeic oix bun meih mbuo. Zinh ndaangc douc waac mienh fih hnangv nyei zuqc mienh zoux doqc. Mienh muoz-doic aac, sienx Tin-Hungh nyei mienh zuqc mienh zoux doqc, zuqc mienh hoic se maiv zeiz yiem mbuo ganh nyei laangz hnangv, yaac maiv zeiz yiem mbuo ganh nyei deic-bung hnangv. Mv baac buangv lungh ndiev yiem norm-norm deic-bung zungv maaih mienh zuqc siouc kouv weic Ziouv Yesu nyei kuv fienx, weic zuqc ninh mbuo sienx Tin-Hungh, weic zuqc ninh mbuo oix zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Mbuo jangx duqv yiem Loz-Ngaengc Waac Aa^mben zoux horpc Tin-Hungh ziouc zuqc ninh nyei gorx daix ninh. Nqa'haav Noyaa muangx Tin-Hungh nyei waac gapv nzangv weic oix zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv, ziouc zuqc ninh wuov jaax lungh ndiev mienh njiec qaqv gorngv doqc ninh, saac yaiv ninh. Tin-Hungh nyei douc waac mienh maaih ziex dauh za'gengh zuqc siouc kouv, zuqc hoic kouv haic. Taux Siang-Ngaengc Waac nyei ziangh hoc, Ziouv Yesu ganh zoux Tin-Hungh nyei douc waac mienh, ninh yaac zuqc mienh zoux doqc ninh. Ziouv Yesu ganh zoux fin-saeng, ninh yaac zuqc mienh zoux doqc ninh, hoic ninh. Ziouv Yesu ganh zoux maanc hungh nyei Hungh, maanc ziouv nyei Ziouv, Mv baac ninh laengz siev ninh ganh nyei maengc bun mienh zorqv ninh ding ziepc nzaangc jaax taux daic. Dongh a'jang mbuo doqc daaih naaiv deix Matv^taai Ging-Sou. Ging-Sou orn meih mbuo buangh kouv buangh aqc nyei mienh muoz-doic, weic zuqc meih mbuo oix zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Meih mbuo ziouc zuqc mienh gorngv doqc, zuqc mienh zoux doqc, zuqc mienh gorngv waaic nyei jauv bun meih mbuo, hoic meih mbuo wuov deix maaih njien-youh aqv. Se gorngv mbuo maiv buangh kouv nyei sic, mbuo maiv buangh mienh zoux doqc nyei ziangh hoc, mbuo kungx doqc Ging-Sou, mbuo kungx gorngv waac hnangv nor, mbuo haiz hungh hec gorngv nyei, mbuo haiz maiv aqc, naaiv za'gengh zeiz nyei, za'gengh zien nyei. Mv baac zuqc duqv mbuo ganh buangh jienv mienh zoux doqc nyei ziangh hoc, mbuo ganh buangh jienv mienh hoic mbuo nyei ziangh hoc, mbuo ganh zuqc diev ndortv naanc ziex nyungc aqv nor, mbuo za'gengh kouv haic, za'gengh aqc haic. Mienh muoz-doic aac, mv baac mbuo nyei Ziouv bieqc hnyouv nyei, weic zuqc mbuo nyei Ziouv Yesu ganh zungv yangh naaic diuh jauv cuotv daaih. Weic naaiv ninh cingx daaih bun ninh nyei bou fiev jienv naaiv deix waac an jienv naaiv Ging-Sou orn yie nyei hnyouv yaac orn meih nyei hnyouv. Ziouv Yesu ganh laengz jienv longx haic nyei waac bun mbuo dauh dauh sienx ninh nyei mienh gorngv, weic mbuo sienx wuonv mbuo nyei Tin-Hungh, weic mbuo sienx wuonv mbuo nyei Ziouv Yesu, ziouc zuqc mienh gorngv doqc, zuqc mienh zoux doqc, zuqc mienh hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, zuqc mienh zoux ciouv bun mbuo, zuqc mienh mborqv, zuqc mienh baatc. Dongh meih mbuo buangh naaiv deix yietc zungv kouv naanc nyei ziangh hoc, Ziouv Yesu gorngv, meih mbuo oix zuqc a'hneiv yaac njien-youh, weic zuqc mbuo nyei zingh nyeic hlo haic yiem tin-dorngh wuov zuov jienv bun mbuo. Aengx maaih kang Ging-Sou yiem Matv^taai 10 zaang 22 wuov gorngv, Weic yie zuangx mienh oix nzorng meih mbuo, mv baac haaix dauh diev duqv taux daauh ziouc duqv njoux. Mienh muoz-doic aac, maaih norm nyungc zeiv hnangv naaiv. Yie ganh yaac gox aqv, qaqv yaac njiec jienv mingh aqv. Mv baac lauh lauh yie caux mienh muoz-doic nyiex jienv mbuoqc hlo nyei, mingh wuov lomc go nyei yangh i buo norm ziangh hoc nyei jauv. Maaih deix lorz duqv jou, maaih deix lorz duqv lai-miev, maaih deix yaac mienh muoz-doic buonv duqv orv daaih dapv buangv mbuoqc mingh, nyiex hniev gau, kouv gau mv fungc aqv. Mbuo nyiex jienv mingh ga'naaiv hniev daaih, cau zaux yaac haiz aqc cau maiv jiex. Mbuoqc gorng ndiux jienv mbuo nyei mba'dauh, paanx jienv mbuo nyei mba'dauh, mun gau mv fungc aqv. Haiz oix guangc naaic mbuoqc ga'naaiv haic aqv. Mv baac se gorngv mbuo guangc nor, nzuonx biauv mingh mbuo yaac maiv duqv nyanc, ziouc maiv haih fungc zoux. Ga'naaiv ndongc haaix hniev yaac oix zuqc diev nyiex jienv mingh. Mingh ziepc lengh mbiec jauv liuz ziouc oix zuqc hitv kuonx. Mv baac diev jienv mingh yangh i buo norm ziangh hoc ndongc haaix kouv yaac baac mbuo diev jienv mingh nor, lauh deix mbuo ziouc nyiex jienv mbuo nyei ga'naaiv-buix taux biauv. Mbuo nyiex duqv taux biauv daaih nor, mbuo ziouc haiz a'hneiv njien-youh weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv, yiem naaiv mingh camv hnoi nyei, camv hlaax nyei, mbuo maaih lai nyanc maaih orv nyanc, mbuo maiv zuqc ngorc aqv. Naaiv se diqv dien nyungc zeiv hnangv. Mv baac tengx mbuo bieqc hnyouv diqv dien gorngv, mbuo yiem naaiv lungh ndiev sienx Tin-Hungh se ndongc haaix aqc ndongc haaix kouv. Mv baac dongh mbuo weic sienx Tin-Hungh nyei jauv mbuo ziouc buangh zuqc kouv naanc nor, mbuo oix zuqc sienx Ziouv Yesu taux daauh, kaux Ziouv Yesu taux mueiz. Nqa'haav mbuo cingx daaih haih duqv longx, haih duqv njien-youh, haih duqv ziangh maengc ningv. Mienh muoz-doic aac, yiem mbuo nyei lungh ndiev nyei ziangh hoc, ih zanc corc maaih mienh camv nyei sienx Tin-Hungh daaih, zuqc dongh nzorng Ziouv Yesu nyei mienh, maiv a'hneiv Tin-Hungh nyei mienh wuov deix, mingh buov ninh mbuo nyei biauv, mingh hoic ninh mbuo nyei maengc. Maaih deix mingh dangv jienv jauv zorqv ninh mbuo buonv daic yaac maaih. Maaih deix mienh mingh dangv jienv jauv zorqv zunh doz mienh daaih, caa jienv zorqv ninh nyei buoz nganx yangh ba'sei cuotv guangc mingh, aengx caa jienv zorqv ninh nyei zaux nganx yangh cing-mborqc jiex liuz guangc jienv wuov bun ninh cuotv nziaamv taux daic. Dongh naaic deix zunh doz mienh, maiv gunv ninh mbuo buangh nyei sic ndongc haaix kouv, ninh mbuo zuqc diev kouv ndongc haaix aqc, mv baac ninh mbuo yietc dangh maiv tuix bouc. Ninh mbuo kaux Tin-Hungh taux daauh, sienx Ziouv Yesu taux mueiz. Se weic zuqc ninh mbuo jangx jienv Ziouv Yesu nyei waac, dongh ninh mbuo buangh kouv buangh aqc, zuqc mienh zoux doqc, zuqc mienh hoic, mv baac diev taux daauh nor, za'gengh oix duqv hlo haic nyei zingh nyeic wuov. Ninh mbuo haaix zanc yaac dorh Ziouv Yesu laengz bun nyei waac zanx jienv ninh mbuo nyei hnyouv. Dongh Ziouv Yesu nyei waac aqv tengx ninh mbuo maaih qaqv haih sienx wuonv taux daauh. Mienh muoz-doic aac, hnangv naaiv Ziouv Yesu cingx daaih orn Saa^me^naa jiu-baang nyei hnyouv. A'jangc mbuo ganh juangc jienv doqc liuz haiz Ging-Sou gorngv, meih mbuo maaih deix zungv zuqc zorqv mingh wuonx loh 10 hnoi. Mv baac meih mbuo oix zuqc longc noic ziepc zuoqv nyei diev taux daic. Ziouv Yesu ziouc bun ziangh maengc nyei ningv ninh mbuo. Mienh muoz-doic aac, mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv Yesu nyei win-wangv se Saadaan. Mbuo yaac hiuv duqv gorngv da'faanh sienx Ziouv Yesu nyei mienh oix sienx longx, oix zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Buatc Yesu nyei mienh haih zoux duqv cuotv haaix nyungc kuv fienx nyei gong weic Ziouv Yesu, weic bun Tin-Hungh duqv njang-laangc nor, Saadaan zungv oix lorz jauv daaih nyauv mbuo. Saadaan zungv oix wetv kuotv daaih nduov mbuo ndortv. Saadaan zungv oix zaeng koux hlopv mbuo. Saadaan zungv oix zaeng ndiangx-mborqv mborqv mbuo. Saadaan zungv oix lorz jauv zaeng ndaangc baqv mbuo, zaeng ndaangc cunx mbuo. Saadaan nduov mienh, zaeng mienh yaac hnangv mienh zoux i baax nor. Ninh mbuo zorqv ndoqv zaeqv jienv, liouh ziangx kuotv, aengx zorqv longh zaeng jienv bun mbiauz njiec mbu'ziex dauh yaac zuqc ndortv kuotv nzengc mi'aqv. Hnangv naaiv se gorngv mbuo buangh nyei kouv naanc mbuo diev duqv hingh nor, mbuo ziouc duqv hingh Saadaan mi'aqv. Mv baac se gorngv mbuo diev maiv duqv, mbuo tuix bouc, mbuo hnyouv namx nor, ziouc zuqc Saadaan nyei koux hlopv jienv. Se gorngv mbuo diev maiv duqv, mbuo zoux zuiz dorngc Tin-Hungh nor, mbuo ziouc zuqc Saadaan nyei damx gapc jienv mbuo. Se gorngv mbuo sienx liuz Tin-Hungh, mienh aengx nduov mbuo, mienh hoic mbuo. Ninh mbuo gorngv, se gorngv meih mbuo maiv guangc Yesu, aengx sienx Yesu nor, ninh mbuo ziouc oix zorqv mbuo nyei lingh ndeic oix baatc mbuo, oix dorh mbuo mingh wuonx loh. Se gorngv mbuo gamh nziex daaih mbuo ziouc tuix bouc nor, ziouc zuqc Saadaan nyei cang baqv jienv mbuo aqv. Mienh muoz-doic aac, hnangv naaiv tov mbuo lomh nzoih dorh naaiv deix Ging-Sou nyei waac daaih tengx mbuo laanh orn laanh nyei hnyouv, bun mbuo yietc zungv haih kaux wuonv Tin-Hungh yaac sienx wuonv Ziouv Yesu taux daauh taux mueiz. Se gorngv mbuo sienx taux daauh taux mueiz nor, taux ziangh hoc Tin-Hungh ziouc oix bun hlo haic nyei zingh nyeic mbuo aqv. Mienh muoz-doic aac, baengh orn nyei oc. Se gorngv Tin-Hungh nyei za'eix nor, mbuo hnamv jienv dieh nzunc aengx buangh.